ndizawuthela amanzi ndisuke sisobabini apha endlini ndibheke ekhitshini. Xa ndibuye ekhitshini ndizala amanzi sephumile. Uwela apha edan room ndibe ngangamseza la manzi ndibona ukuphuma amagwebu. Ndikhwaze ndizama ukuqonda uba ngaba ebetyentwanina kuthiwa ngabantwana ebehamba nabo esuke nabesikolweni ebephethe iichips zakhe yena bezimhlophe. Bona bathenge ichips ezibomvu yena wathenge ezimhlophe ichips. Xa ndizama ukuya ke ngoku sibuya phaa ekliniki bangabe betye ntoni bathi ziichips ezakhe bezimhlophe. Ekliniki sikhwele ke emotweni ndelimse ekliniki. Xa sifika phaa ekliniki uye wasweleka xa singenayo ekliniki. Xa ndibuya uthe ntoni sichips. Nabantu bebengena apha endlini into abayazi ukuthi lo mntana utye ichips. Ngoba abantwana behamba nabathe uthenge ichips. Ngoku ke into eyenzekayo ngexesha ekuzawulalwa andisho uba utye yona, andisho. Sizama ukhangela bangaba yintoni. Xa sifika phantsi komqamelo wakhe sifaka kwiphepha umqingi endiwuthenga for impuku ama-empty andiwalahla. Xa ndithenga la yezele impuku ndiyawathatha ndiyigcine ndiyibeke endaweni lama-empty. Fumane loo ma-empty ke ngoku phaya sibe abantwana besithi zichips. Eyona nto ndiyazi tata iyavakala nxana lo mntana eqhaqhiwe kwabona ukuthi yintoni kanye. Zimbini ichips into abantwana bayogqibela into ayityileyo. Thina siboneke phantsi komqamelo wakhe ezanzulini zobusuku ewonke umuntu ephuma apha esazi uba zichips oba into yokugqibela ukuyitya zichips. So iziphumo zento yokuba kutheni sazifumana ngelo xesha. Nanza kwethu yizo ke indaba ezibuhlungu enkundleni zokuxhumana kuyakhulunywa ngazo. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ngalolu daba. Hlala pha ku comment section ungakhohlwa ukucindezela subscribe uzokwazi zonke izinto ngiphosta kuyona ke le channel.